Disgrifio tafwyl mewn un gair. Classy. O, nes I ddeitha i fucking chill out Karen. Helo, Jonas yma, a heddiw dwi'n ma'n tafwyl. Mae 500 o bobl sy'n gael dod yma heddiw, a dwi'n un ohonyn nhw. Yeah man, the elite, the select few. Diwrnod hanesyddol yma yng Nghastell Caerdydd. Ti'n bach yn emotional, actually. Dwi eisiau paint. Oh, fuck. Iawn, dwi'n ei hwn gyda. Dwi eisiau paint! Be ti fel o'r rheol 500 o bobl yma? Cadw pobl Siobhan allan o fydda? Wel, mae eisiau neud e anyway. Llosgwch y bontydd. Be ti'n meddwl o'r rheol 500 o bobl yma? Ti'n meddwl dylsyn nhw cadw fo ar ôl y pandemig hefyd? Fi'n credu, wel, ddim ar ôl y... Na. Snog Mario Foed, Tafwyl, Steddfod, Royal Welsh. OK, Avoid Royal Welsh, Mari Steddfod, Snog Tafwyl. Sut mae'n teimlo heddiw i fod yn digwyddiad mwyaf elite ag exclusive Cymru? Ai, braf. Be ydy'r equivalent Cymraeg o Karens? Karen efo cut. Fair enough, mae'n good answer. Dyma ni, moment hanesyddol arall. Y peint gyntaf mynd, teimlo fatha'r dydd pan nath y vaccine gyntaf mynd allan. Be di y peth dwytha ti di Google ar ffôn chdi? COVID-19 Indian variant UK. Hwna'n rili depressing. Pobl o cwm, ta rownd. Around the round. Pam? Fysa chdi anna fo? Mari Steddfod, cos mae gwmpas am irech, yndi? A Avoid Royal Welsh, cos dwi'n mynd raging Tory. Cledrau. Da chi'n mynd i gael unwaith i'w chwarae me heddiw? Na ffodus. Ie. Neis cael allan o bala, chydig bach. O, yndi. Dwi'n fan mowr o fanno, anyway. O, ie. Avoid Royal Welsh, by all means. Swn i'n gadael yn plant ar gyfyl y lle. Pwy ydy'r person fwyaf famous ti di oma heddiw? Bryn Terfel. Di o'ma? Yndi, nes i weld o cynt. A pwy ydy'r person fwyaf famous ti roed i weld? Bryn Terfel. Dylan Nicholas. Ti famous? Bach. John, mae hwn yn bad angle fi. So rownd ochr arall? Avoid Royal Welsh. Pam? Na. Be di peth mwyaf ffynnu sydd wedi digwydd i chdi heddiw? Nath dynas tro pocio fi fo umbrella, chos o'n i ddim 2 fetr i ffwrdd ohoni. A ni di gadw the distance i ffwrdd ohoni fi, please. Be nes ti ddod yn ôl? O, nes I ddeitha i fucking chill out Karen. Disgrifio Royal Welsh mewn un gair. Shambles. Disgrifio tafwyl mewn un gair. Classy. Da chi'n gwneud impression o gog? Mae rugby, mae'n just say constro amser, ie? Wel, maen nhw wedi stepio security fyny chydig bach o dde. Eitha intimidating. Pwy ydych chi'n eich maen gwylio heddiw? Gwilym. Obsessed efo Gwilym. Obsessed efo Gwilym? Paid rhaid ar y fideo neud llaw chdi. Elan. I'm half vaccinated. Hwn di catapult tafwyl. Dyma lle fydd Ifan Pritchard yn strapio hyn fyny. Cyn mynd ar set i ganu neidia. Bach yn extreme, ond showbiz, innit? Snog Tafwyl, Mari Steddfod, Avoid Royal Welsh. Just filth, de.